lemsa in na koihsak un la, tua mah in mate, ki-apna khat, thungetna khat hong nei ning ei. Topa Pasian lungdam ung, Topa na tate nong itna nong hehpihnate kicing in. Sun hunte phatna biakpiakna khatvei nong gualzawhpih khit ciangin Topa tuni ta khangno hun, khangno min tawh khatvei nangma biakpiaknate kong kipat kik nadingte uh Topa tuni in, tu-in Topa Pasian nangma kammalte kikumkhawm ding ka hih manun, hih na thu na late in Topa Pasian a za a ngai mite adingin thupha hong hisak inla, malkhat zong lei-ah mawk kei loin kote adingin aw kipuahphat nading, aw mah le zong Topa kipuahphatna ahi zongin nangma hoihnate sungah aw Pa Pasian aw zungthuk kha semsem in nangmah tawh kinaizawk semna kammalte hisak in ci-in Jesu min suangin ka hun ka vaite khempeuh na khut sung apin thu kong ngen hi, val le kong biak Topa Pasian aw. Amen. Johan a lian 15 maw, tua sung i vekpi in a kituak in a mate damtakin a i simkhop thei ding in a damtakin a sim hithiat ni maw. Ok, i muh kim a leh Johan a lian 15 a neu 1 pan 17 maw. Tua teng a kituak in a damtakin a simkhawm ni ei. Jesu leenggui taktak. Tua ciangin Jesu in, kei pen leenggui taktak ka hi a, ka Pa pen leenggui lo neipa ahi hi. Amah in gah a nei lo ka hiang khempeuh satkhia a, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. Note tungah ka hong thugennate hangin note a siang na suak khin zo uh hi. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh nong kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Kei pen leenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh a kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite pen leenggui hiang bangin kipaihkhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi. Kei tawh a hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong gen le uh cin ka hong pia ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Ka Pa in kei hong it zahin note hong it ka hih manin keima hong itna sungah om un. Ka Pa hong thupiakte zui-in ama itna sungah ka om mah bangin note in zong ka thupiaknate na hong zuih uh leh ka itna sungah om na hi ding uh hi. Note hangin kei ka lungdam theih nading le note lungdamna a cingtak a suah theih nadingin hih thute a hong gen ka hi hi. Note tungah ka hong piak thu in note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un. Lawmte tang ding sihgamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Nasemte in a tote nasepna bangmah thei lo ahih manin note in nasemte ka hong Ka Pa tung panin ka zak thu khempeuh note kiangah hong gen khin ka hih manin note lawm ka hong ci zaw ding hi. Note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin ka hong seh hi. Tua ahih manin keima min suangin Pa kiangah na get peuhpeuh uh hong pia ding hi. Tua hi-a note ka hong thupiak in khat le khat na ki-it un cihna ahi hi. Amen. Topa kammal a simkhia mimal kim adingin i tanciat ding Topan thupha hong hisak ta hen. Hih sungah mate, khatna en suk pah leng mate, ei thu um mi, ei piangthaksa ci ding hiam, thu um mite i hih nak leh mate, Pasian tawh i kizop kul hamtang mate. Thu um mi hing cihna Pasian tawh kizom kei leng pen kua in i thu upna kuan hong mukhia thei ding mate. Tua i ciangin ah mate i etsuk dingin ah hih lai munah, hih Lai Siangtho sungah mate, gah i et ciangin ah mate, hih lai munah, Lai Siangtho sungah kigen ciangin ah, Kha Siangtho. Hih lai-ah bang gen nuam masa ka hiam cih leh Kha Siangtho ngah pen maw, tua pen kikumkhawm masa leng ken lunggulh ing ei. Bang hang hiam cih leh, pawlkhatte in a thei khinsa zong om ding, tua ciang kei mahmah zong e mate, hih ka simsuk ciangin ah kipuahphat nading ahi zong, i kilamthak nading mate, hih Pasian kammal in ah tampi tak hong gen in ah, tua mah bangin ah eite sungah zong ei khangno vive i hih ciangah mate, i nuntakna sungah i hunte i zatna ah ahi zong, i nasep i silbawlna ah ahi zong a tuamtuam ze-etna tuamtuam zong om thei maw. Tuate lak panin ah, bangdan a kikem a, tua gah Kha Siangtho gah tawh bangdan a eite kidim ding, nisimin bangdan a hi leng pen ei gah khia ding mate. In ah gah cih ciangin ah i tung pan ah a gah ding hi lo in ah mate, i gamtatna tawh ahih kei leh i kampauna tawh tuate pen a gah khia dingte i hih manin ah, hih lai mun san ah, i kikup masak dingin ah bang deih ka hiam cih leh Kha Siangtho gah mate, Kha Siangtho gah pen bangzah om a leh? Kha Siangtho gah mate nam kua om in ah tua sungah khatna ah mate itna, Korin masa a lian 13 a neu 4-na mate, tua hehpihna tawh Lai Siangtho, Bible study ahi ciang mate Lai Siangtho mah simkhawm ciatciat ni maw. In ah Korin masa a lian 13 a neu 4-na tua na simkhawm ni ei. I muh kim le i vekpi-in a kituakin sim ni ei. Itna neite a lungduai-in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi, ci. Hih lai munah i gen ding tampi tak om nawn lo mate, hih sungah tampi tak kicing mate, i gamtatna tawh i it ding, tua itna i neih theih nadingin ah mate, khat le khat mawhna i kimaisak kul mate, khat le khat mawhna kimaisakna in ah tua itna, gamtatna i a lahkhiatna itna ahih manin ah mawhna kimaisak ding. Tua khit ciang hazatna, hazatna cih pen ei mihing ci le sa tawh i om lai i hih ciangah hazatna cih pen mi khempeuh in om thei ding maw. Gentehna in i lawmte ahi zong ahih kei leh a tuamtuam mate, mite, tuate bangci dia Pasian la thei lo napi, amau ciangah bang hanga a deihdeih uh ngah, ahih kei leh nuamsa lua uh mate, silh le ten khawng a hoih nono nei uh, tua dan khawng ahi zong, tua dan pen eite sungah a om ngiat lo ding ahi hi. Amen. Eite sungah pen bang om ding hiam cih leh itna, tua itna in ah, tua itna i neih theih nadingin ah mate, Pasian mah tawh i kizop kul ah mate, Pasian mah in tua itna eite sungah hong ngot ciangin ah tua bang hazatna lungsim cihte, mawh maisak zawh lohna lungsim cihte pen eite sungah hong om lo ding ahi hi. Amen. Tua ciangin ah nihna ah mate, lungdamna, lungdamna nuamna mate, Kha Siangtho i hong piak tua lungdamna nuamnate pen koi ah kimu thei hiam cih leh Philippi a lian 4 a neu 4-na ah maw. Ok, i vek, a neu 4 maw. I vekpi-in simkhawm ni leh. Topa sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un ka hong ci kik hi, ci. Hih lungdam i gen ciangin ah mate, Khat veivei ciangin ah biakinn pai in ah haksatna tampi tak tawh biakinn a pai zong om thei hi, ei mahmah zong mate. En pan a, en khawng pan i sanggamte khawng tawh ahih kei leh mate, mi khat peuhpeuh khawng tawh kitawngsa ahih kei leh kam kitamsa khawng ah biakinn kitung thei e. Tua ciang i kikhop kipat ma khawng ah zong mate, mi khat i kam khat hong paukhiatna hang ah zong kihen thei e i lungsim. Bangci dei, nuamna om nawn lo maw, lawp nawn lo Pasian tawh i kizop ding khawng mate. In ah tuaten hong hencip thei. Ahi zongin ah tua bang a haksatna pipi mah tawh i pai ciang, tua dan lungkhamna mah i neih ciangin ah mate, Pasian mah nambat khatna koih in ah i lungsim khempeuh Pasian tungah pia in ah mate, Pasian in ah, Pasian tungah lungdam ko in ah, lungdamna nuamna tawh mite mai-ah mate, bang a, lungdamna nuamna i maitang mahmah tawh mate lakkhia in ah tua dan a i lungdamnate i lah ding mate. Tua ciangin ah Topa sungah lungdam ding cih mate. I hihna khempeuh ah biakinn i pai ciang bek lungdam ding hi lo in ah mate, i zingthawh panin a nitak i lupsuk dong mate, tua pen Topa sungah lungdam i hihna, i lawmte tungah, i sanggamte tungah, i nu i pate tungah, tua pen, tua lungdamna pen Pasian i hong piak ahih manin ah biakinn sung bekah a lungdam ding hi lo a, mun khempeuh koi lai koi lai ah i paina ah a lungdam tawntung ding i hi hi. Amen. Tua ciangin ah lungdamna cih pen, lungnopna, lungdamna cih pen khat veivei ciangin ah ei mihingte ngaihsutna le ei tel theih tawh hih danin tel ding hi leng pen, khat veivei ciangin ah mate, sum le pai khawng i neih ciang, ahih kei leh en hoih lo hoih i neih ciang, i hauh ciang, tua dan ciang bekah lungdam ding kisa e. Ahi zongin ah lungdamna taktak cih pen Pasian kiang bek pan hong pai thei ahi hi. Amen. En i theih loh hang mate, khat vei ciang ken zong kei bang hi leh maw, ngaihsun kha zel e. Mi pen tua dan a amau lungdam mah lo dia, amau nuamsa mah lo dia, amau hau hi ven, amau sum nei hi ven, amau a nasepna uah lawhcing in ah tua dan a ci thei e ciang kei le kei mah dawng kik, kidawng kik zel in ah. Lungdamna taktak cih pen Pasian sung bekah om hi mate. Amau zong pen i theihpih khak loh lungkhamna bang om ding. Pawlkhatte bang hi leh natna satna tawh zong om thei, ahih kei leh a sipuai vuah mate, a sumbawlna vuah, a tuamtuam lungkhamna tuamtuam om thei maw. Hi in ah eite pen, zani in ah Facebook sungah khat ka muh pen, no zong a mu dingin hong lamen ing, Kawlte khat in ah a gen hi in ah. Ei thu um mite pen ci e maw, amau in ah Pasian bia uh, Pasian phat uh, ken amau ka phat hi ci. Bang hang a ken amau phat ka hiam cih leh, nasep ding zong tam mahmah, mundang ah nasep ding tam mahmah, sum tampi tak ngah nading om ci. Ahi hang tua teng pen nusiat biakinn pai tangtang uh ci e maw. Amau in bang dan a Pasian it hiam cih pen tua a kimu thei ci e. Tua dan a mate eite zong i lahkhiat ding, Pasian tawh i kizopna, sum le paite tungah kinga lo a, neihsa lamsate tungah i lungdamnate kinga kha lo a, Pasian sung bekah i ngak, i kingak ding pen Pasian i hong deihna ahi hi. Amen. In ah thumna ah kilemna maw, John a lian 14, a neu 27, den a i simna tungah maw, tua om in cin, i mual le i vekpi in simkhawm ni. Note tungah keima nei bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un. Amen. Pasian sungah i om a, Pasian tawh i kizop a, Pasian sungah i om naknak leh lungkhamnate tawh eite a kidim ding hi lo a, mihingte hong piak theih loh lungnopna Pasian in eite tungah hong pia ding ahi hi. Amen. Na, tua ciangin ah Rom a lian 12:18 ah zong mate, mi khempeuh kilem nading hanciam un, mi tawh kilem leng pen i lungnopna hong kilangsak e, hih lai mun ah maw. In ah i nasepna khawng mah ah gen kik zel leng, hih Malaysia pen ei nasem, na kisem tek ahih ciangin mate, i nasepna ah khatvei ciang i lawmte khawng tawh bang a le kilem kei leng pen nuam vet lo e maw, i nasepna i ma pai vet lo e, ei le ei kikhak kei, tua dan a ki-om thei e maw. Ahi zongin ah Pasian in ah hong vaikhak mate, mi khempeuh tawh kilem ding. Mi khempeuh a cih ciangin ah ei thu um mi teng bek, ei pawlpi teng bek pen ki-it dingin ah, kipanpih dingin ah, bangci dia, kilem ding a cihna hi lo in ah mate, thu um lo mite tawh na kisem khawm ahih manin ah, khat veivei ciang hong kimawhsak hun om ding, khat veivei ciang hong kitai hun om ding, tua hun ciangin ah zong mate, thu um mi i hihna, eite pen tua Christian mi i hihna pen mate, amaute tungah bangbangah amau in hong ci zong i thuk lohna tua zong maw, ei i thu upna pen i gamtatna tawh i lahna ahi hi. Amen. Ina kei bang tukum pan hi, ei Malaysia a khangnote adingin thu ngen leng bang dana thu ngen den ka hiam cih leh, ei khangnote pen khatvei ciang kei mahmah zong e, lungdamna thu khawng ai kei leh hih i thu upna khawng pen genkhia ding hi leng pen kigen siam lo e, kigenkhia thei lo e, ki-awk e. Ahi zongin ah, Malaysia a om Zomi khangnote pen bang tawh thu up mi hihna lak ding hiam cih leh gamtatna tawh, i kampau sese zong a kul lo mate, lungduai takin i nasepna, mite i sep nop lo khat i sepna na leng zong mate, aw, amah pen Pasian nei taktak mah hi, a nungta Pasian tawh a kizomzom mah hi, hong cih ding pen ka lunggulh mahmah hi. Amen. Kisam mahmah hi tua pen maw, ei khangno nasem vive i hih cianga. Khat vive ciang thu um mite banga i gamtat loh hun tampi tak om thei e. I lung zong duai lo mate. Ina, den cianga zong lungduai dan ding zong i kigen ding zong hi in cin. Ka cinopna, khangno khat i hih hanga kilungduai zo lo e. Hi ina, i lawmte mai khawngah, thu um lo mite mai khawngah kilungtom bakbak thei cih dan khawng zong om thei ei cianga. Tua dan hi lo ding ina, itna tawh amaute adinga mate, bangbanga hong kimawhsak phial zonga mate, kiniamkhiat taka i gamtat ding pen Pasian i hong deihna ahihna, nak takpi ina, tukum pan bang tel semsem lai maw, hi ina Topa i, eite pen amah i hong itna tawh, bangci dia a kizom, amah itna pen ei sungah hong guang khin ahih manin tua itna banga mite tungah itna nei-a telsiamna kiniamkhiat taka i gamtat ding pen Pasian i hong deihna ahi hi. Amen. Ina, lina ah mate, lungduaina hi pah ei. Lungduaina cih bel, mikim pen kuamah, kei lungduai, kei khatvei zong heh ngei kei ngei cih bel kuamah om lo ding e maw. Nidanga Sia Kam Tawng a om lai-a khatvei hong gen pen ka ngaihsut sima zong ka nuisut, mi tungah zong ken gen kik zel e. Ina, pastor khat pen pulpit tungah a thugen pen dik lua ci e, ai hang en pana gilo lua dan ai ve. A tate khawng taitai le kilawm in. Tua pen a tapa ina a pa kiangah, "Pa, pulpit ena i tuah dia," ci ci e. Tua dan khawng mate, ka cinopna, i siate ka cihna hi lo maw. Pasian tawh a kizomzom mi khat na leng zong i lungduai zo lo hi ei a tawntunga maw. Hi na, tua ei cianga, lungduai ding pen, i kisin pha mahmah ding pen a kisapna maw. Hih lai munah tampi tak tel, kei zong ka lungduai vet lo maw, lungduai vet lo lak a pa ka hih cianga, khatvei ciang, tun bel thuak zo ding, he, kisin ding, ci zel in ah mate, thungen ciah leng, entun khawng ciang, entun mah khawng ah zong i hehna ding zong na om thei lailai ci dan hi in ah, i lungduai ding pen, tampi tak i kisin pha mahmah ding, tua hong kitelsak mahmah ei Lai Siangtho in maw. In ah Kolose a lian 3 a neu 12na hehpihna tawh, PowerPoint te maw, media te nong hu leh. Simkhawm ni ei leh. Pasian in note hong itin hong teelin ama mi siangthote hi khin na hih manun note pen hehpihna nei-in migi-in kiniamkhiatin dikin na lungduai ding uh ahi hi. Amen. Gen ding om nawn kei mate, kiniamkhiat ding, dik ding, lungduai ding. Kisin ni ei. Kisin ni cih ciang hi mai maw. Ina, tua khit ciangin ah, ngana ah paisuk pah ni maw, i hunte manlang lua. Ngana mi hehpihna maw, Efesa a lian 4 a neu 32. Simkhawm ni ei leh. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kihozaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Dena i sim, dena i gen mate itna i neih nading, tua ciangin ah, i lungdam, i lungnop theih nading, kilemna i neih theih nading, lungduai nading, a vekpi-in ah hih teng kizom sa i ngei maw kei bang, khat le khat kihehpih ding, lungsim nem ding, lungsim nem ding le lungduai ding bang kipeh maw, hi in ah a kizom ahih manin ah, tua munah mate i sin ding, i kisin ding hi in cin, tua ciang gukna ah pai suak pah ni in la, gukna ah pen gitna mi bang ci dia, hoihna maw, a hoih a i gamtat nading, i gamtat zawh nading mate. In ah Luka a lian 6 a neu 27na simkhawm leuleu ni ei. Simkhawm ni leh, ahi zongin ka thugen a za note kiangah kong ci in ah, na galte uh na it unla, no hong mudah mite tungah a pha na bawl un. Amen. Hih lai mun sanah zong mate i it ding, i galte, galte it ding cih bel haksa mahmah e maw. Tulaitak i Kawlgam bang en mai leng bang mate, i galte ci ding hiam bang ci ding hiam bel i gen dan ding zong om kei in mate. Ahi zongin ah amaute tungah itna i nei ding, pawlkhat ten bel, hih lai pan gen mai leng, a si bai nading thu gen ni khong ci mai e maw. Ahi zong ken bang bel tua dan hi zaw lo in ah mate, Pasian in ah mihing lungsim bawl ahih manin ah mate, tua lungsim pen niamsak thei hi a ci kai ve ken bang. In ah ken bang, Pasian in ah tua a lungsim mate, gen suak vet ni la, tua ama lungsim khat pen na nemsak ziau in ah mate, tua dan a i mite tungah hehpihna hong nei ziau le pen amau, i kigalna panin ah eite ki-it ding ci a kei bang kei lakna maw, tua hi in ah hih lai mun sanah mate, i galte nangawn it ding ci ahih leh eite zong bang hangah ki-it lo ding mate, bang hangah kihehpih zo lo ding mate. Hi in ah i galte ahi zong kuakua i lawm i gualte i itna in ah Pasian lungkimsak in ah Pasian maipha musak hi cih hih lai munah ang gen nuam ing. Tua khit ciang sagihna ah diktanna maw, cihtakna. Efesa a lian 6 a neu 13 pan 14. Efesa a lian 6 a neu 13 pan 14. Simkhawm ni leh, tua ahi ciang, tua ahih manin hun haksat hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in a tawpna ah gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. 14. Tua ahi ciangin kawnggak gak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang unla. Tua ciang sim ni ei. Hih lai mun sanah mate, Pasian galvan, Pasian galvan i cih ciangin ah, ei leitung mihingte i muh theih mate, namsaute, thaute hi lo in ah mate, hih lai mun sanah dena i gen mah bangin ah mate, thuman thutakte, diknate pen eite in ah i galvan ding ahi hi. Amen. A koikoi ah i paina mun sanah mate, hih pen i ken ding, i paipaina ah, i sep i bawlna ah, en ah i omna ah, i kikhop hun ciang ahi zong mate, hih thuman thutak pen i zat tawntung ah, i nuntakna ah, i paipaina ah i ken ding galvan ahihna hih lai mun sanah mu thei hi hang. Hi in ah, i hun tam nawn lo ahih manin ah mate, giat le kua hi dan a gen suk ziau ning in la mate, giatna ahih leh lungnemna cih mate, Paunak a lian 15 a neu 1na zong mate, kam nemin dawtna in hehna damsak a ci, kam khauh in hehna piangsak hi ci. Hih lai mun sanah zong mate, eite kam nem, kam nem cih ciang bang dan hi ding? I lawmte khawngin ong tawng vava in ah, pawlkhatte bang a lungduai lua in ah mate, nui ziau, kitotna om lo pah hi lele maw. Ahi hanga khat in ah va dawng suk pah cianga kitotna a piang mate, hi in ah i sinsa vive hi ding ahih manin ah mate. Hi in ah tua, i lungduai cih pen mate, nisima i phut toh, nisima i sin, i thawh pan i lup donga i sin pen lungduaina hi dingin ka um mawh hi. Tua ahih manin ah mate, hih lungduaina pen, hih lungduainate pen i ngah theih nadingin ah, dena a tunga i gen mate, Pasian, i thulu ah mate, Pasian, Jesu lenggui taktak ci, tua lenggui Jesu, tua Jesu tawh i kizop ciang beka en tua teng a nei thei ding i hi hi. Hi in ah a tawpna a kuana ah mate, self control mate, pumpi ki-ukzawhna. Hih pumpi ki-ukzawhna cih ciangin ah mate, i pumpi, i khut i khete ei deihna banga zang lo a mate, Pasian deihna banga zang ding, bang dana Pasian deihna banga zang ding mate. Mite in ah i gamtatna tawh khuavak a tangsak ding. Mite adingin ah thuman thutak ah i kalsuanna tawh tua mite in i sungah mate, eite hong muh ciangin ah i dikna, i cihtakna, tuate pen ei sungah hong guanna le pen pumpi ki-ukzawhna eite sungah hong om ding hi. Ina, hih lai mun sanah mate, dena i Lai Siangtho ah hih danin a huampi in hong gen suk ning inla. I et suk ciangin ah Pasian pen mate, Jesu in ah a genna Pasian pen huan a neipa hi ci. Tua ahih manin ah hih huan a nei Pasian in ah eite amah in ah hih lengguite mate, a gah lote, a kizang thei lote pen meikhuk sung khul ding ci hi. Tua ahih manin ah eite zong mate khat veivei ciang haksatna khawng thuak ahih kei leh, tun Malaysia i om laitak mate i UN-te sawtsa mahmah ta, kum tampi tak ngak ta. I ma kihong thei lo, ahih kei leh haksatna thuak den kei, natna thuak den kei, tua dan a lungkhamna i nei a leh, i gui, i kizopna Jesu pen man takpi maw cih pen i kikat ding zong kisamsa ing. Bang hang cih leh hih lai munah kei study-na ah pen, kei ka thalakna ah pen, Pasian in ah a ngah lote pen meikhuk sung khul. Tua ahih manin ah eite zong i ngah kei leh Pasian in ah tua dan haksatna mate i thuak ciangin ah amah tawh i kizop kik a, ka kizopna man maw man lo maw ci-a i ki-et kik a, ama kiang i zot kik kei leh eite zong a hong khul ding ahi hi. Tua ahih manin ah mate tuni takin ah i gen nop in ah i zungpi ahi, i guipi ahi Jesu tawh i kizop den ding. Nisimin i kalsuanna ah, nisimin i sep i bawlna ah, dena i gen teng mate, itna i nei mah hiam, i lungdam den mah hiam, i lungnuam den mah hiam, mate, ei le ei i pumpi mate, Pasian adingin i zang mah hiam, i hunte ei Pasian adingin i zang mah hiam. Hih teng khempeuh pen mate, mi khempeuh in zang zo lo ding hi. Mi khempeuh lungdam khin zo lo hi. Ahi zongin ah hih lai mun sanah i gen nop bang hiam cih leh, eite pen Kha Siangtho in eite sungah tua gahte hong guan khin ahih manin ah nisim i kalsuanna ah tuate pen a gah semsem ding Pasian in eite hong deih ahi hi. I gamtatna tawh, i kampauna tawh, tua bangah i gamtat cianga eite pen a gah ihi hi. Thu um mi ci-in mate, piangthak ci-in ah, lungkhamna pan, lungkhamin i thumthum lai leh tua pen i upna, i thu upna mate, i pianthakna man mah hiam cih dan khawng zong mate ngaihsut huai hi. Bang hang cih leh hih i Lai Siangtho dena i simna hi leh, Pasian in amah tawh a kizom mite, Jesu in ah ka min suangin ci, na deih peuhpeuh, na ut peuhpeuh ngen un ci. Tua hi leh kipia ding hi ci. Eite pen Jesu tawh a kizom ding, a ngui pana eite pen a mengkhia a hiang i hih manin ah, Jesu tawh kizom lopi in bang hang ei ngah thei ding mate? Pasian tawh kizom lopi in bang hang ei gah tampi ngah thei ding? Ahih manin ah tuni zanin ah i gen nop in mate, i Lai Siangtho zong tampi tak pai man kei hangin ah, ahi zongin ah, i tel sunsun mate, i lak theih sunsunte, Topa in ah mate a za a ngai mite adingin tuni panin mate, nisimin i kalsuanna ah hih Kha Siangtho gahte a gah ding le hihte khempeuh mate, ahi zo lo, ahi zo nai lote in zong mate, nisima kisina i kizopna a man mah hiam, Jesu mah tawh ka kizom mahmah hiam? Mate, Jesu i, bangci dia, a hiang mah ka hi lai hiam? Ci-in ah mate, nisimin ah i kidot a, nisimin ah i kisin ding cih tua teng tawh Bible study a man hi ni inla, worship te khutvetna tawh muak ziahziah ni ei. Na sia mahmah ei, siamahnu zong mate, cik tektek Lai Siangtho pi veng sutpih ciatciat in ah mate, kician mahmah ei. In ah Pasian kammal ah i zakna mah bangin ah, den mahmah mate, biakinn zuan dia pai hi napi hangin ah, biakinn tun ma nangawn ah mate, i lungsim ah hong hen thei, kim le pam ah i zak huih lakah leng mate, tu zingah i zak mah bangin ah, tampi tak hong nawngkaisak nuam, Pasian maipha i zonna sungah Pasian tawh i kizop nadingah mate, hong nawngkaisak nuam, hong hen nuam, khanin kha gilo nasepna tampi om mah ding ahi zongin ah, tua teng khempeuh nusia in ah mate, singkhiatna phatna sungah Topa hoih hi, Topa lian hi mah ci-in ah Topa hoihna mitsuan khawm ding. Amen. Na tuni inah mate, Nipi ni ahih man hi lo ding. Ahih kei leh off day i ngah man hi lo inah, i lungsim khempeuh tawh tuni pen kei a ding hun hoih pen hi ci inah mate, nuamna tak tawh, lungdamna tak tawh Pasian maipha zong khawm ding a thak inah kizawn hi hang e. Inah Kha Siangtho a thak inah a nung pen pan a mai pen dong Kha Siangtho eite sungah nang sem a Topa Kha Siangtho mun hong luah ngiat nading khatvei Kha Siangtho mun pia khawm in sam khawm ngiat ding hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho aw Topa nangmah thakin mun hong pia ung ei Topa. Halleluiah. Ra pa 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 ra ka sha ra ra ta ta ta. Hey ya ra pa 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 ra pa ra ma ra ma ri ki sha ra ta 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 ta. Hey halleluiah ra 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 ki sha ra ma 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 ma. Hih lai munah Kha Siangtho nangmah mun hong pia ung ei Topa. Oh, na tate lungsim lungtang tawngah Kha Siangtho nangman mun hong sem aw Topa. Nangmah ngintek aw Topa. Oh, a cangtang leitang tungah Kha Siangtho nangman khauhtakin hong puasuk in Topa. Oh, a sak lungtangte, a khauh lungtangte nangman hong satnem inla Topa. Oh, damna kisamte tua damna tungsak in. Oh, hopihna kisam mite tua nangmah hopihna hong nemzasak in. Oh, nong lawnnate, nong hopihna thakte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Oh, na tate laizang Kha Siangtho nangman suakta takin na sem ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Ka lungtang tawng uah Kha Siangtho nangman na sem ngiat ta in. Amen. Hehpihna panin Jesu min suang kong pia uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. I keng a mi lawmte khat vei tektak lok ni. Lok ngiat ding. I Topa hoihna phat khawm ding ei lawm ci ni maw, maitai tawh zang. Lawmna tak tawh Topa pahtawi khawm ziazia ni ei. Kua bia khawm ziazia ni maw. Maitai kong sana. Hey! Hallelujah. lamtote lamto khawm ni. I Pasian siangtho hi. Pahtawi ding kilawm pen Pasian bek hi. Hey! Awesome, awesome God. My God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome God. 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 Our God, our God is awesome God. Our God is, lungsim khempeuh tawh hoih Pasian. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Halleluiah. A kilawm pen Pasian, nang mi suan uh ei Topa. Halleluiah, halleluiah. Jesu min mah tawh eite a suaktate hi hang, amen. Amen. Tua Jesu min mah pahtawi khawm ziahziah lai ni ei. Halleluiah. Ka zumna khempeuh hong lakkhiatsak, ka natna khempeuh hong lakkhiatsak tua Jesu na tawh lungdamna kong ko uh hi. Tuni takin a thakin nangma min kong pahtawi uh hi Topa. Halleluiah. Just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus. Every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Yes, Lord. Your name is healing. Your name is life. Yeah, break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Just from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus. Shout, shout Jesus from the mountains. Hey, Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Jesu min mah pulak khawm lai ni ei. Shout Jesus. Hey, hallelujah, hallelujah. Jesus in the streets. Jesus in the darkness. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Na min in kote a dingin kici. Nangma min sungah gualzawhna khempeuh om khin zo hi. Nuntakna hong pia Jesu aw, na sisan hangin lungdam ing ei Topa. Aw, ka natna khempeuh lakhia zo Jesu aw. Ka damna, lungdamna hi Topa. Na min hong sang kha nung ei. Mual tungah ka om uh zongin, kuampi sungah ka om uh zongin, a mial penna munah ka om uh zongin Topa, oh, na min hong liansak nung ei. Na min hong liansak nung ei. Na min hong liansak nung ei. Na min hong pahtawi nung ei. Na min hong sang kha nung ei. A kilawm pen Jesu aw, na hong liansak un Topa. Na hong liansak un Jesu aw. Ka damna uh Pa, ka suahtakna uh Pa. Hei, a ra ra ri ei. Khuavak ka muhna uh Pasian. Hei, suaktasak Pa, hong khahkhia Pa, hong damsak Pa, ka leiba khempeuh nong losak khin zo hi Topa. Hei, nang nong piaksak khin zo hi Topa. Nang nong piaksak khin zo hi Topa. Lungdam, lungdam, lungdam Topa. Halleluiah. Thank you, Lord. Ka huming tha tawh ka puah zawh loh khempeuh uh a hoih pen hong gelsak den Jehovah Rapha, nang kong neih man lungdam ung ei Topa. Aw, kote hong nusia ngei lo, ka kitangsap hun sim un hong sik den Jehovah Jireh, nangmah kong pia uh hi. Na min kong sang khan uh hi Topa. Aw, nisimin Topa nangmah tawh lungdam hong kosak zo den hi Topa. Aw, kilawm pen Pasian, na min hong pahtawi nung ei Topa. Halleluiah. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai is manifesting now. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai is manifesting now. Yahweh Rapha, Elohim Your glory is moving in this place. You are doing something great. Supernatural activity. Glory is moving in this place. You are doing something great. Supernatural activity. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai. This man is your capital. Yahweh, Yahweh. Hallelujah. Yahweh Rapha, Elohim, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai is manifesting now. I Pasian liatna khat vei mit suan khawm lai ding hi hang. I Pasian in sem thei hi. Oh, Jehovah Jireh eite Pasian hi. Hong damsak Pasian eite Pasian hi. Oh, hong khuakhia pa, hong bawlhoih pa Pasian amah hi. Oh, Jehovah Rapha, na kong liansak hi Topa. When we worship, He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you seek Him, He will come and manifest. When you worship, He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you seek Him, He will come and manifest. I sap leng dawng Pasian hi. I zon leng hong mu Pasian hi. Hey, hey, hey. Yes, Lord. He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you worship, when you worship, when you worship, He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you seek Him, lungsim khempeuh tawh kiko khawm lai ni. I Pasian sem thei hi. Hey, when you worship, zongin i sap leng tua Pasian hi. Hey! Yes, Lord. A nungta Pasian. I sap zong pilvang lo Pasian. I kahna uh Pasian hi. Lungsim khempeuh tawh. Hey! When you worship, He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you seek Him, He will come and manifest. Lungsim khempeuh tawh. Hey! When you worship, He will come and manifest. He will come and manifest. He will come and manifest. When you worship, He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you seek Him, He will come and manifest. I biak Pasian hi. When you worship, He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you seek Him, He will come and manifest. Hallelujah. When you worship, hong cimtak ngei lo Pasian na pia kha ve hi. Koi mun koi mun pan i sam zong dawng den Pasian hi. Amah i zon sim hong kibuksan ngei lo Pasian a biate i hi hi. Hey! When you worship, He will come and manifest. When you call Him, He will come and manifest. When you seek Him, He will come and manifest. Lungsim tawh pai khat vei sam khawm lai ni. Na innkuan a ding na sam in. Na mimal nuntakna ding na sam in. Na puahphat nading kisamna mun Kha Siangtho hong tel hi. Hey, mite tel zawh lo, mite muh zawh lo hong mu Pasian hi. Hey, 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 hey. When you worship, He will come and manifest. When you call Him, call Him, call Him. Yes, Lord. He will come and manifest. Take the time, we worship you, Lord. When we worship, He will come and manifest. Kote lai sa kong liansak uh hi. Jesu na min kong sangkhan uh hi Topa. Pahtawina khempeuh tawh kilawm Pasian nang bek na hi Topa. Minthanna khempeuh tawh kilawm Pasian nang bek na hi Topa. Aw, gualzawhnate nang a hi. Minthannate nang a hi. Ukzawhnate khempeuh nang a hi Topa. Tuni takin ah Topa Pasian a luangkhia khituite, a luangkhia khua-ulte, lungsim tawng lungtang tawng pan hong kikokhia awte khempeuh nangma muhna sanhuai biakpiakna nangman hong suaksak ngiat ta in. Ka ciah lam uh leh Topa Pasian, ka pai lam uh kibang lo ngiat in, nangma lawnna khat teitei tawh na tate nangman hopih khin zaw na mah tu lungdamna kong ko uh hi. Ka zak lai ding uh nangma kammalte phatna late Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Na tate mimal kim tungah Topa Pasian, kul le kitangsam na sak bang na Kha Siangtho na man na tate makaih lai ngiat ta in. Hih ciang gualzawhna hong pia makaih Kha Siangtho na tuah lungdamna ko in. Hehpihna khempeuh Topa Pasian gawmkhawm in, pahtawina minthannate nang pia in lungdamna ko in Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Changah te khia. Nuam ei ve taw. Ya, musician te mate, worship team te, Topan zatsak semsem ta hen o. Tuni tak i lai munah mate kihawm thak ngawm khak le, pina tawh nung dinsak thei uh dia. Okay. Okay. Just siate mate sia lawmpa tang mei senna nei ni e. Na lawm, na khua le mate, hih Malaysia nung tun zawh sawt maw cih hong kingen ve. Ka hawloi pen Langzang hi na, Kalay a om. Yangon pan hong paikhia hi na, tuni hong tung. Lungdam mahmah ung ei. Ka min pen Thang Do Khup hi na, Khup Tawng kici. Khup Tawng. Lungdam ei. Lungdam ei, kei ka min Pau Thawn hi na. Nidang bel hong kikhawm khawm ing, hia zong worship zong makai ngei maw. Hi na, hangin a Malay kong tun kik zawh tua kong tun cilna hi na, Siamah Cing Nu in ding to in hong cih kei ciangin a hong ding kik hi ngei. Lungdam ei le. Lungdam ung ei. Zom suak aw le. Awng lai ei. Lungdam ei le. Lungdam ung ei. Tuni tak a mate, aw. Kei ka min Dal Sian Tuang maw, Tuitum pan hi ngei. Nong tun zawh sawt maw? Kong tun zawh kha nga khawng hi ta. Lungdam ung ei. Om nawn lo mah dai. Tuni tak a khan vak ding mah dai, ziah siapa zong dingsak limlim ni maw? Sia, sia. Mate, in cih zel dan a mate, Pasian mipa thupha ngah tan thum vei ci ni maw? Okay. Khat, nih, thum. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mi ta aw, thupha ngah ta in. Lungdam ung ei sia. Tun neihsak kaihkhopna lam ci ni mate. Neihsa ngapsak ding Mung Lek, donsak ding Nau Muang Lek Haipi maw, tua sunga la sasak ding Sian Lun, tua tengah sam pah ni leh. Sumpite ap ni maw. Lungdam ung Topa, tuni takin ah nangma ompihna le makaihna nuai-ah khangnote min tawh biakpiakna hunte nong ngahsak kik manin ah tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa, tuni takin ah nangma biakpiakna tawh kong nihna uh ah lungsim pumpi bek hi loin nong piaksa thuphate lak panin ah ka phal zah ciat uh kong khenkhiat sum tawmnote na khut sung kong ap uh hi. Hih sumte a kizatna Topa, na gam le na min a ding zatsak inla, a piakhia mimal kim nuntakna zong Topa na kamciam amah bangin ah piakkhiatna hangin a kingah thupha namcinte tawh hong thuksak kik lai ta in. Hih sumpi khempeuh na khut sungah ap in ah Jesu min tawh thu kong ngen, Topa Pasian aw. Amen. Semkhawm ve ni, cih tawh Pasian phatna nei khawm ni. A hoih lam pan en thei leng a siatna teng maimang lel ding. Itna sim lo leiba ken Topa deihna kan tel sawm ding. Na khempeuh Pasian siamsa hi, ama ading semkhawm ve ni. Topa itna mai misuan in, ama ading semkhawm ve ni. Panpah ni guai. Mite ading thupha bawl kei cih kammal zang nawn kei ni. A guallelte tha pia in a lawhcingte pahtawi siam ni. Na khempeuh Pasian siamsa hi, ama ading semkhawm ve ni. Topa itna mai misuan in, ama ading Siam letlet ei mate aw. Sumpi ngapsakte mate aw, Sian Lunte, Topan thupha hong pia semsem ta hen aw. Tuna thu zaksakna om leh hun a hong hi ni. Halleluiah. Sumpi dongte man nai uh hia? Man nai lo ciang ken langsa ding kei a le. Nuam hang ei mate. Media-te a kigin sungin ah, ken khangno lam pan ah thu zaksak dingah maw, den ciang kikhop man khit ciangin ah gam thumna lam hong zotsan ding, Siamah Nuampi maw. Ina sawt lo in ah Aussie lam hong zotsan ding ahih manin ah khangnote in ah a om thei bangbang ciah suak het lo in ah tutpih khawm ding hi hang cih Jesu min tawh a kizatsak le a kizawn hi hang. Amen. A lungdamte lungdampih ding. Amen. Tua ahih manin ah khangno kuamah kimciat na ciah suak kei un cih Jesu min tawh a kizawn le a kizatsak hi hang ei le. Video en khawm ni maw, video limtak ngai un aw. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi, ci. Rom a lian 10 a neu 17. Khangnote, upna lamah i picin toh semsem theih nadingin ah thu va sim khawmin va kithuah khawm ni, ci kizawn hi hang. Hih hun sungah i sia ding le i pai nading mun pen a hun zui-in ah hong zatosak zel lai ding hi ung. Tua ahih manin ah off day a la khol nuamte in ah a ni ding pen September 16, 17, 18 hi ding hi. Hotel sap le an nekna man cihte hong kila lo ding a, ahi zongin ah bus sap mi khat ciangin ah RM 50 ta kila ding hi. Cih thakin ah a kizasak beh nuam lai hi hang ei maw? Tua ahih manin ah khangno a kuamah kimciat kihel sawm ding hi hang. Amen. Kithuah khawm ziahziah ding. Nek ding om le zong ne khawm ziahziah in ah, sep ding om le zong sem khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Halleluiah. Hei, hei, hei. Tua ding e khangno cih pen. Tua ahih manin ah mimal khat kimciat Topa in ah a kihel dingin ah off day zong la khol ziahziah ni ei maw? Khangnote bang. Hi in ah gen ding a kilawm ka mangngilh khak om hiam? Tua hi in cin den ciang kikhop man khit ciang maw? Kuamah kimciat na ciah suak kei un cih a thakin ah a kizasak beh nuam lai hi hang ei leh Topa'n thuzaksakna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Tun mate kha lam a pai ni na mate, ya siapa muak nuam hi mana i vak a ding to ina siapa sam mi pa ni. Wei, wei, wei. Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Amen. Vekpi in na tu uh le. Hong mu ngei ten nong thei lai uh hia? Amen. Topa Jesu zong i theih mahmah ding kisam ei. Kei bel nong theih luat kei uh le zong phamawh nai lo lai. I theih ding pen Topa Jesu hi. Halleluiah. Ahi zong hong mangngilh kei uh. Kimangngilh kei ni ei. Topa Pasian in ah i pawlpi ah hong tungsak kik in ah, kei zong kei thu tawh hanciam hi leng zong tung zo tuan lo ding. Hi phial mah ta se leng, i Topa Pasian in ah no teng tawh a kimu dingin, ama hoihna le ama kammal a pulak thei dingin no kiang hong tungsak ahih manin tua Topa min phat masa ing. A nihna ah i siapa in ah, Sia aw, hun a kigak le kei hong pia dan lai hiang in ah, nitak takte hong kikhawm nuam ing, ka cih leh siapa in ah hun hong pia in ah hong ngaihsutsak in ah, siam man hi lo, pil man zong hi lo, itna le hehpihna tawh tuni in ah no teng mai-ah hong ding thei ka hih manin ah tua Topa in minthanna ngah hen la, i siapa in zong minthanna ci diam, Topa zat semsemna thupha Topa in hong piaksak tawntung ta hen aw. Sia teng in zong hong muak in ah thupha hong pia, no teng zong muak in thupha hong piak ngiat mah bangun tua thupha tawh zing ciang a ciah lenlen ding ta ing ei. Pasian mipa in thupha ngah ta hen hong kicih pen a masa pen hi mah inteh, hong kicih ngeingai maw. Nakpi takin ah lungdam ing. Kei tawh hong paikhawm Sia Pau Thawn zong hi, ka pawlpi uh, i pawlpi ci ni, ZBC Zangkong ah kum 6 sung praise and worship hong makaih ngekngek in ah, a nop mahmah san laitakin i gam sung hong haksa mahmah ahih manin, hih takah zong hi masa lo, Thai khawngah va tai in ah, tua tak ciangin a lemna penpen ah hih tak mah hong tung kik in ah, Topa deihna hi inteh. Tua ahih manin amah tawh zong kithuah thei ung. In ah, siapa zong den tak ciangin ah Topa phatna la khat hong sak nadingin ah a thum nuam hi ing cih hong gen nuam ing ei. Tuni in ah lungdam mahmah ing, lungdamna lianlua ahih manin ah kigen zo lo hi cih gen nuam ing. Tua ahih manin ah Lai Siangthote i sim ma-in, tua hi leh Lai Siangtho hong sim phot ning ei maw. Tuni in ah Topa kammal ngaihsut khop dingin ah koimah zong ka gen nai loh, Topa adingin ah hih takah Topa kammal pulak ding cih tak ciangin ah thungen kawmin ah Topa hong piak thupha, kei ading hi taleh, no ading hi taleh, i mipihte ading hi taleh, koikoi a om teng adingin thupha hi dingin ah ka up ka san Topa kammal hong pulak masa ning. Topa kammal le i thulu ding hong pulak masa ding hi ing cih tua hong gen nuam ing ei. Piancil a lian 49, a neu 22na. Joseph in a gah pha hiang hi a, ciktui gei-a a gah pha hiang ahi hi. A hiangte kulh tungah zam hi. Thaltawite in nakpitakin amah simin amah thal tawh kap a, nasiatakin gimsak hi. Ahi hangin ama thal ling loin om a, a khutte kizaptelsak hi. Jacob vanglianpa khut, Israel suangpi tuucingpa min, nang hong huh ding na pa Pasian in tunga om vantung thuphate, nuai-a tui thukna sunga om thuphate, khawi le vulh le tu le tate nangma tungah hong pia hi. Na pa thuphate pen tawntung mual liante thupha, tawntung mual neute tamna sangin vanglian zaw hi. Tua thuphate Joseph lu tungah hong tung henla, a sanggamte kiang panin a kituam koihpa tungah hong tung ta hen. Tuni-in ah Joseph, the fruitful branch, the blessing of Joseph ci-in ah, Joseph a gahpha hiang, Joseph thupha cih thulu tawh Topa kammal lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam ing. In ah, tua ahih tak ciangin ah siapa a lemtakte hong ding ziau henla, tua mah in ah i gamah tu laitak ko i gama omte zong nong phawk uh a, thu nong ngetsak nakpi takin ah ka lung uh dam a, tua khit tak ciangin ah ko zong ka hih theih zahzah tawpin thu ngenin, ahi zongin Topa in ah bangmah i muh theih lian dingin hong sem nai lo ahih manin, khangno tampi takte in hih tak mah hong zuan tautau in ah kiom a, haksatna tampi tak tawh, lauhuaina tampi takte kantanin a omna sungah tuni-in, tuni mah in ah zong hong tung tampi tak nih le thum omin, Topa kammal mah ngai-in ah i omnate nakpi takin ah lungdam ing. Tua ahih manin ah pawlpi Agape Zomi Baptist Church pen Pasian in thupha hong pia in ah, i pawlpi mah bangin hong khangtosak toto in, nidang in ah Sunday School naupang nangawn a kinei lo, a kinei zo lo pen tu in ah tampi tak Topa in hong phasak hi cih tua Topa hehpihna thupha tetti hong pang nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah i gam sungah thu i nget mahmah mah bangin ah a sawt loin nakpi takin ah Topa nasepna lianpi hong om in, i kisap teng khempeuh kicingin nakpi takin ah lunggulhna mun tuamtuam cihte tam nawn loin ah Topa thupha i san nadingin ah thu ngen suaksuak lai ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah gilkial dangtak a om mi tampi takte a dingin ah i kigin nadingin ah thupha i hih theih nadingin tua hong gen nuam ing. Tu in ah Siapa a le ma le Topa min hong phat dingin ah amah a sam hi ni. Khutbetna tawh hong muaksak vo le. Hello. Tuni takin ah hun pha hong ngahsak Topa in minthanna ngah ta hen. In ah kong la kigin pen ka phone a plug ciang ci in ah ka khak, WhatsApp pan ka khak le a fal na gol luai ciang a, guitar tawh hong sa ning in ah, 2016 kum in ah Topa hong piak la hong zang in cih Topa min phatna hi in ah, Pasian thupha tawh tawmcik teci hong pang nuam hamtang ing. Bang hang hiam cih leh, den in ah i worship sungah I Speak Jesus tua la i sak sung in ah, a kum tel nawn keng in ah Zangkong ah ni khat in ah kei guak ka om laitakin ah zan kimpi in ah ka lungsim ah launa hong lut e. Ka cimul khong tho kei in ah, kei guak lau kei in ah ka om teh, cih nading thei lo thu ngen. Tua ciangin ah pha in ci ci in ah lum kik. A den ciang tua mah bang hong hi leuleu in ah, tua leh a thum veina tua dan ahih ciangin ah tua la, I Speak Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus from the street, Jesus from the darkness. Hallelujah. Khuazinna munah, haksatna munah tua Jesu min lo in ah Topa i phat leh tua Topa in ah suahtakna hong ngahsak ding hi. Hallelujah. Tua la ka ngaih kawmkawm in ah thu ka ngen kawm a, tua panin ah launa khempeuh vengmang in ah suahtakna hong ngahsak tua Topa in minthanna ngah ta hen. Hallelujah. In ah Topa min phatna hong zang in cih hong nei nuam ing. Pilna siamna hang hi lo, kei nong zang maw? Na khempeuhte sangin manpha zaw. Hih zong haksatna tuihual bang hong nawk zel ciang, Hupa Kha Siangtho aw nang hong ngai ing e. Hong tonpih hong makaih in ka Topa aw, ka pai nang lampi a lauhuaina tam lua. Hong lunggulh ing ka Topa aw, nang tawh loin gualzawhna om thei kei. Kei sungah siat theihna om hiam, hong sittel in. Na dikna puan tawh kei hong tuam in. Mun sangna ah kei hong pi in, hong domto in. Mite ading thupha hong hisak in. Hong tonpih hong makaih in ka Topa aw. Ka pai nang lampi a lauhuaina tam lua. Hong lunggulh ing ka Topa aw. Nang tawh loin gualzawhna om thei kei. Na maipha hong mu nuam ing ka Topa aw. Leitung haksatnate awlmawh nawn lo ding. Na ang sungah hong sel aw. Na deih bangin ka nunna hong zang aw. Na maipha hong mu nuam ing ka Topa aw. Leitung haksatnate awlmawh nawn lo ding. Na ang sungah hong sel aw. Na deih bangin ka nunna hong zang aw. Na deih bangin ka nunna hong zang aw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ing. Topa phatna lasa, Sia Pau Thawn Topa'n thupha hong piaksak hen la. Hong zangin a cih mah bangin ei teng khempeuh hi taleh amah hi taleh i vekpi in Topa'n hong zat semsemna thupha Topa'n hong suaksak ta hen. Thungen ni. Ka Pa uh Pasian, nang na hoih hi, nang na lian hi. Nong piak ding thuphate ka ngak uh hi. Ngak tampi tak Topa ka nei uh hi. Kha Siangtho Pasian in kote tungah thu hong gen ta in. Na maipha tawh Topa tuni nong buaksuk ta in. Na vantung kongkhakte hong inla Pa Pasian, na tate adingin Topa, nong lamlahna thupha le nong itna thupha le nong hehpihna thupha le Pa Pasian, ko lamah nong dinna thuphate ngahsak ta in. Jesu Topa nangma min suangin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Pasian in ah Abraham pen kamciamna pia in ah, kamciamna a piak khit tak ciangin ah nang le na innkuanpih teng khempeuh in thupha ngah ding uh hi. Tua ahih manin ah na omna panin paikhia inla, kong lahna gamah pai in ci hi. Abraham in ah Isaac nei in ah, Isaac khit tak ciangin a khang thumna Jacob te innkuan hong tun tak ciangin Jacob pan Israel a kikhel zawh, thupha ngah dingin kong bawl ding hi a kicih khit zawh khang nihna sungah bang thu piang hiam cih leh Israel mi masa mi 70 khawng a phate tungah bang thu piang hiam cih leh haksatna mahmahpi khat hong tungin, tua hi nei leh gam sung khempeuh ah kialpi tunna ahi hi. Pasian in ah thupha kong pia ding hi ci napi in ah khang nih khang thum zong tung zo lo in ah, tungsuk zo lo in ah, a omna mun uh ah bang thu om hiam cih leh, a omna mun uh ah kialpi tung in ah, an om lo, nek ding om lo hi mawk hi. Tua hi tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pasian thupha. Tua ahih manin ah hih sungah hih bangah a omna uh pen bang hang hi ding hiam i cih tak ciangin, a sawt lo takteh kum 100, kum 200, kum 300, kum 400 pawl tak ciangin ah, a sawt lo tak ciangin ah Egypt, Joseph hong sih khit tak ciangin a sawt lo tak ciangin ah kum 400 sung khempeuh sala om theih nading in ah precursor ci in ah numei a piah tawh kibang lel hi. Tua ahih manin bang hangin ah hih sungah hih bang thute piang a, bang hangin ah hih bang thute lakah thupha om thei hiam cih themkhat a en nuam i hi hi. Tua ahih manin thupha i ngah tak ciangin ah kuaman a mawkna in thupha ngah lo hi. Gupkhiatna le hehpihna hi leh i thalawh zawh lohpi in ah i ngah hehpihna thupha, gupkhiatna thupha in, ahi zongin ah thupha a ngah tampi takte i et tak ciangin ah a hang khat na om zelin, tua hi tak ciangin ah thupha i ngah theih nadingin ah bang kisam i hiam cih zong tuni-in ah i en nuam hi. Ei Zomite sungah, i mimal sungah, i innkuan sungah i kisam mahmah pen tu laitak pen bang hi kha ding hiam ci-in ka ngaihsut tak ciangin ah Joseph thupha hi kha ngelngel ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua manin ah tuni-in ah a diakdiakin ah hih Joseph tangthu a tomin en kik dih ni. Joseph tangthu a tomin ah en pak lehang. Kei pen kum 10 sung Bible study a pia hi-in ah, Lai Siangtho sim ngekngek hi a, siamanu cih dan a, siamanu hong hilh dan a, a hilh nuam pawl e, a lot gen lo pawl. Halleluiah. A en tektek pawl. A cim, kuamah na cim nai kei uh. Joseph tangthu gen ni ei. Piancil 37na panin ah Joseph tangthu kipanin ah tua lai mun santakah bang om hiam cih leh, na en kawmkawm mai unla, Pasian in ah Israel tapa, Joseph i et tak ciang Israel tapa 12te lakah a tum pen nihna hi-in ah, a dangte sangin a pa Israel in ah Joseph it zaw hi. A hang pen khatna ah a teek nungin ah a neih ta ahih manin ci hi. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh, puan hoih nono, a colorful, a color om khat pen hoihtakin ah bawlsak hi ci. A nihna, a itna pen, a sanggamte muhdahna pen tua in ah nambat khatna piangsak in. A nihna leuleu ah a sanggamte muhdahna a piansakna leuleu pen bang hiam cih leh, mang hong man citciat. Mang hong mat tak ciangin ah bang thu piang hiam cih leh, a mang sungah buhlom henkhawm un ah a unau teng uh a, ama buhlom pen dingto in ah, a sanggam teng buhlom pen ama a kun mawk e. Amah pen lungsim siangtho lua ahih manin, ei, mang khat man ngei ute, ka mang a, en, buhlom hen in ah, kei a pen hong ding in ah, no a teng in ah, kei a mai-ah hong kun uh ei, a cih tak ciang aman a khiatna zong thei tuan lo e. Lawptaka a gen pen a sanggamte nak heh mahmah hi ci. Hun khat tak ciang ah nang pen kote a nguk ding na hiam ci. Pasian in tua mang pen confirm kik leuleu in ah, kipsak kik leuleu in ah bang ci hiam cih leh, khatvei mansak kik leuleu. Khatvei mansak kik leuleu in ah ka mang in ah ni le kha le aksi 11te in ah ka mai-ah hong kun uh hi ci leuleu. Kei zahtakna hong pia uh hi ci. Tua tak ciangah bang thu om hiam cih leh, a sanggamte nak muhdah lua. A muhdahna uh khang semsem ahih manin ah bang ci hiam cih leh, hih pen hi thei lo ding hi. Hih bang peuhmah ei unau sungah piang thei lo ding hi. Kihazatna lianpi piang in ah, tua khit tak ciangah ahi zong a pa in ah, kei le na nu le na sanggam tengin nang mai-ah hong kun ding kei uh hiam cih ciang bek tawh genin, ahi zong Jacob in ah hih thu pen ciamteh khinkhian hi ci. Bang tawh kibang hiam cih leh, Mary tungah vantungmi in ah thu genin ah, hih thu nang tungah hong piang ding hi ci ahi zongin, Topa Jesu a khankhiat khit tak ciangin ah a khanziate Mary in ah ciamteh khinkhian in a cih tawh kibang hi. Tua ahih manin ah hun khat tak ciangin ah tuucinga om ahi a sanggam teng a pa in ah Shekhem ah va pai inla, na sanggamte bang a ci uh hiam, kong sawl ding hi ci. Joseph ka om na hiam a ci a, ya om ing, here I am ci in ah. Ya om ing ei pa, here I am, here I am cih lian pen Lai Siangtho sungah a thupi mahmah in ah, a ready sa in om ing ei pa a cih nopna hi. Hih takah a ready sa in om ing ei pa ci in ah, here am I, here ci in ah, tua a gen khit tak ciangin ah a pa in ah sawl in ah, sun an puasak in ah, tua Shekhem ah sun niloh zong hi ci. Gam sung tengah tai kawikawi in ah, kileh kawikawi in ah, a ute sam zel hi ci. Awng zel hi ci, a min uh tawh lo zel hi ci. Lai Siangtho sungah tua bang lian bel gen sam kei in ah, ahi hang a ute sam zel, kileh kawikawi, tai kawikawi ah a om pen mi khat in ah a muh tak ciangin ah, koi takah pai sawm na hiam ci hi ci. A pai sawm tak ciangin ah, koi takah pai sawm hiam ci a gen tak ciangin ah, ka ute ah zong hing, koi lai-ah pai uh hiam ci hong gen in. Amau pen Dothan lamah pai uh hi. Shekhem le Dothan pen tai 10 kihal hi ci. Tai 10 kihal in ah, tua panin ah a ute zong leuleu in ah pai in ah, tua tak ciangin a muh tak ciangin, a ute in a gal muh takteh, ei, hih mangmanpa that ni ei ci in ah, amau na kiging khin uh hi. Tua hi tak ciangin man in ah a puan suahkhiatsak in, Tua khit tak ciangin ah that dingin ah guam thuk sung khat ah koih uh a ci. A sanggampa Reuben a upa pen in ah, "Aw hih, hih sam kei ni ei, that kei ni ei, nuntakna pen," ci-in ah tua a hotkhiat kik theih nadingin ah koih uh a ci. A koih khit tak ciangin ah Joseph an piak pen, an puak pen ne hiathiat lel uh hi ci. Sanggamte maw. Sanggam teng in ah amah tua cih ci phot ni. Dah mahmah cih nading thei lo in a ute kiang thum ngeungeu hi leh kilawm hi, a Lai Siangtho i sim, i et tak ciangin ah. Tua hi tak ciangin ah bang ci hiam cih leh a sanggam teng in ah ganhing tuu that in ah, keel khat that in ah, tua khit tak ciangin ah a puan teng sisan suaksak in ah, sisan tawh zut a, a zut khit tak ciangin ah a pa khem uh hi ci. Tua hi tak ciangin ah, tua tak ciangin ah hong pai in ah mi Egypt gam lamah a pai ding sumbawlte hong pai tak ciangin Joseph pen kizuak in ah, sum tawh kizuak in, tua khit tak ciangin ah lakhia kik uh a ci. Tua a cih pen kua hiam cih leh a sanggamte lakah Judah in ah, "Ei, i sanggampa hih banga a om mawk pen hoih kei ei. I thah ding hi kei ei, i ci sai lo hiam, lakhia kik ni," ci-in ah lakhia uh a zuak uh hi ci. A zuak khit uh tak ciangin Joseph pen koi tak va tung hiam cih leh Pharaoh khutnuai-a a om ahi ulian Potiphar inn ah va tungin tua takah kizuak a nasemin om hi ci. Tua in ah hih et tak ciangin ah tua lai mun san takah ci, maipha Topa in na pia in ci. A kizuakna mun mah ah, Egypt ah Joseph a kizuakna mun mah Pasian in maipha na pia hi. Maipha na pia in ah lamdang takin na pia a, tua Potiphar i omna inn a pu mahmah in ah thupha a sanlam amah le amah kiphawk kik hi ci. Joseph hangin ah a nasepna teng khempeuh ama pai hi ci, a dau pai hi ci. Tua khit tak ciang tua tungtawn in ah bang ci hiam cih leh a pu in ah thu um lo mipa khat in ah pen Joseph hangin ah a inn sungah thupha a lutna mu in ah thei hi. Ahi hangin ah hun khat tak ciang bang ci hiam cih leh Joseph adingin ah thu hong piang in ah, a pu amah lah hong gol semsem in ah a mel hong hoih e. A mel hong hoih tak ciang a bang ci hiam cih leh amah a om, tavuan nei taka, a tavuan tawh hoih taka a om kim lai pen bang ci hiam cih leh Pasian maipha a ngah mahmah kim lai pen dawimangpa nasepna khat hong om in ah tua nu in pen ngai mahmah hi mawk hi. I gen nopna bang hiam cih leh tu-in Egypt ah Joseph kipaipih suk a ci. Tua lai-a a paipih suk Ishmael-te tung panin Egypt mi inncing mangpa, Pharaoh nuai-a mangpa Potiphar in amah lei hi ci. Tua lai mun san takah bang om hiam cih leh a pa thupha nambat khatna a kipatna hong suak in ah, tua takah a pa thupha pen bang hiam cih leh Topa in Joseph tawh om a, amah nasep a zo mi khat suak hi. Amah Egypt mi a topa inn sungah om a, Topa in amah a ompihna le Topa in ama khut sungah a hih khempeuh a mavansakna a topa in mu hi. Tua ahih ciangin Joseph in ama mai-ah maipha ngahin, ama na sem a, amah in a innsung ukpa in bawlin, a innsung ukpa in bawlin a neihsa khempeuh uk dingin a koih hi. Tua pen a pa i thupha a kilahkhiatna khatna hi pan hi. A pa i thupha, maipha a kilahkhiatna khatna ahi hi. Tua khit tak ciangin ah hih thu hong om leuleu tak ciangin ah hih numei khat in amah pen mawhpih nuamin, khialhpih nuamin a om leuleu tak ciangin bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin bang ci-in ah hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam, a ci hi. Tua mah in ah, amah in ah a lianzaw, a lian penpen in ah hih inn sungah a lian penpen ka pu nuai-ah kei hong koih khin zo a, tua ahih manin ci-in ah i Lai Siangtho in Joseph in ama thu mang loin ci. Joseph in ah maipha a muh khit tak ciangin ah ama thu mang loin ah, tua khit tak ciangin taikhia a, a taikhiat khit tak ciangin ah nakpi takin ah tua nu kiko in ah, amah in hih Hebrew mipa inn sungah hong tonpih hi, mawhna hong puak dingin a cih khit tak ciangin thong hong kia. Thong hong kiat khit tak ciangin ah Bang om leuleu hiam cih leh a pa thupha mah hong paisuak leuleu in ah, 21na, ahi hangin Topa in ompih in ama tungah itna kip lak a hi leuleu. Itna kip lak a thongkempa muhna ah amah in maipha a pia hi. Khatna Potiphar mai-ah, a nihna thongkempa mai-ah. Thongkempa in thong sunga a thongkia mi khempeuh Joseph et dingin a ap a, tua lai-a a kisem khempeuh ama hih ahi hi. Topa in amah tawh om ahih manin Joseph etna sunga om peuhmah thongkempa in don lo hi. Ama hih peuhmah Topa in daupaisak hi. Halleluiah. Tunin thong sungah daupai cih lamdang i sa hiam? Tunin ah thong sungah daupai cih lamdang i sa hiam? Ei pen ci mai ni. I utna a pai hiam? I utna Topa in hong tungsak hi lai ei ve. Hong kizuak hi lo maw? Hong kizuak a hih khawng a kitung hi lo. Haksa mahmah ta leh Topa in ah hih tak hong tungsak in ah a omte hi a. Tua sungah Topa hehpihna, Topa maipha i ngah theih nadingin ah bangteng kisam hiam cih hih tu a gen nuam i hi. Thong sungah Pasian in ah thupha khat na pia in ah, tua pen, tua thupha pen bang hangin ah pia hiam cih tuni in ah gen ding hi hang. A nuntakna, Pharaoh in ah mang hong man, a lawmte nih in ah mang hong man hi phot ei ve. Mang hong mat tak ciangin ah, mang hong khiatsak tak ciangin Pharaoh an piapa pen hong suakta in ah, tua tak ciangin ah hih mangkhiat theihna thupha gen phot ni. Hih mangkhiat theihna thupha ama tungah a tunna pen a hang bang hiam cih thungen in ah ka ngaihsut tak ciangin ah, a nuntakna hih Potiphar i zi tawh kinawngkaisak loin mawhna taisanin a sianthosakna thupha hi citciat hi. Halleluiah. Tua bangin tua thupha om kha kei leh, a nuntakna kikem kha kei leh bangci ding hiam cih leh hih mangkhiat theihna thupha ama tungah tung lo ding hi. Tua ahih manin hih mangkhiat theihna thupha hong tung leuleu in, thong sungah Topa maipha a muh khit takteh mangkhiat theih in, tua Topa maipha a kilatkhiatna pen mangkhiat theihna thupha hong hi in. Tua khit tak ciang kei hong mangngilh kei o, kei pen tua bang hi ngei, a thuman lopi a hi tang kikoih hi ei, a cih hangin ci. 22na, ahi hangin Joseph khiat mah bangin a nuanpipa a khailum hi ci. Ahi zongin an piapipa in Joseph phawk nawn lo a, a mangngilh hi ci. Tua hi in ah, ahi zongin ci. Hun khat takteh hih a mangngilhna bang hangin mangngilh hiam i cih leuleu leh, a thu pen bang hiam cih leh, hun khat takteh Pharaoh in mang hong man ding cih pen Pasian in thei ahih tak ciangin ah, Pharaoh in mang hong man ta. Tua a mang a lawmpa suahtak khit, 41na, khatna in lian, tua zawh kum nih bit khit ciangin Pharaoh in mang khat hong manin lunghimawh lua ta. A gam sungah kum sagih sung nopna tungin, tua khit takteh kum sagih sung kialpi a tun ding pen Topa in lak khat vei bek hi lo, tuate mangman kik leuleu a cih nading thei loin mipil teng khempeuh a sap hangin a khiatna khia thei kuamah om lo ahih manin ci. Tua tak ciangin Joseph kiangah hi nai lo, tua an huanpa in, ei, hai si nge le, ka phawk kik a tun ci-in ah, aw, tu-in ah ahih leh tuma kum nih lai-a mang hong khiatsak pa phawk ta ing ei. Tua bangin mang hong khiatsak a, hong mang khiatsak bang lianin piang hi, a cih tak ciang Joseph pen kisamkhia in, thong sung ahih manin a khamul khawng om gawp ta, gawng gawp tem gawp hi dei, tua tak ciangah a khamul khawng kikiatsak in ah, kisiangthosak in ah, Pharaoh mai-ah kipaipih in ah, kumpipa tawh thugenna hong kipan ta hi. Tua ahih manin ah Pharaoh in ah bang gen hiam cih leh, a mangteng a gen khit takteh, aw, tua bangin hong piang ding hi. Kum sagih sung nopna hong tung ding a, kum sagih sung kialpi hong tung ding hi. Tua ahih manin Pharaoh in ah ngaihsutna a thei mi, a siam mi khat seh inla, nangma khut nuai-ah nasem dingin seh inla, tua bang, tua bangin semsak in, a cih tak ciangin bang thu om hiam cih leh, Pasian a um het lo Pharaoh in ah bang thu gen hiam cih leh, 37na ah, hih a thugen pen Pharaoh le a nasem khempeuhte in hoihsa uh hi. Pharaoh in a nasemte kiangah, ama sungah Pasian Kha Siangtho a omna hih bang mi dang mu ding i hi hiam, a ci hi. Halleluiah. Pasian a thei lo mite in ah ama sungah Pasian Kha Siangtho a omna hih bang mi mu ding i hiam, ci hi mawk hi. Tuni-in ah i sungah Pasian Kha Siangtho a omna Thu-um lote nangawnin a muh theih ding pen Pasian tavuan zong hi nawn kei, ei teng tavuan hi ta hi. Halleluiah. Tuni-in ah i sungah Pasian Kha Siangtho om mah hi. Ahi hangin tua Kha Siangtho i sel cipcip lai hiam? Na i semsak kei hiam? Tua Kha Siangtho pen Pasian in ah midangte na muh theih nadingin ah eite hong deih in ah, hong koih in ah, na hong semsak in ah, i pute khutnuai khawng hong semsak in ah, tua khit tak ciangin ah pahtakna zong pen i ngah hun zong om thei mah inteh, i ngah loh hun zong om thei mah inteh. Ahi zongin ah Pasian Kha Siangtho i neih lam thu-um lote in a mu ta hiam? Halleluiah. Tuni-in ah tua dingin Topa'n hong deih hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah Joseph thu i gen khit tak ciangin Joseph thupha, Joseph thupha a ngah dingte a bangci ding mite i hi ding hiam cih zong i kikum nuam hi. Pasian i program sungah i om ding thupi mahmah hi. I om khit tak ciang bang sem ding hiam? Mi pawlkhatte in ah thupha ngahna pen generic music, a khang a khang a, me, a pa in ah a sep man hi, a nu in ah a sep man hi, tampi tak i ci thei a zong ahi ciang khat zong om inteh. I lawmte khawng thupha ngah mahmah pawlkhatte, a nu le a pate khawng thu na ngenngen cih khawng, Pasian a nei i cih zong pawlkhat om thei kha inteh. Ei, a tua ci lo pawlkhat i om khak leh lungkia kei ni cih nopna hi. Halleluiah. Pasian thupha tuni-in ah i thalawh theih nadingin bangci ding hiam? Tua bang na hi, tua net lo hi cih pen a gen nuam ka hi. Inn sungah, inn sung hoih et lo sungah khangkhia thei kha ding hiam? A kitawngtawng inn sung, unau sung, a kizuak unau sung, a kikhem unau sung, a nu le a pa khemkhem unau sung, a ki-eng unau sung, a kithah a lup sawm unau sung, tuate khempeuh Pasian in ah thupha in piangsak thei veve. Halleluiah. Tuni-in tua thu pen mi khempeuh in ah theih kim loh nadingin dawimangpa in ah i mitte hong khaksak in, kei pen thupha ngah thei nawn lo ding pa hi, thupha sang thei nawn lo ding pa hi. Praise and worship i hih laitak in ah Joseph thupha ko teng pian ci-a thu ngenngen dan a i vekpi a kei a kituat hi. Khatna ah Joseph thupha i ngah theih nadingin tun a banah pai ta ni le. Joseph tangthu teng gen khit takteh, Joseph tangthu i ngah, Joseph thupha tangthu ngah nuam khol khang. A yang a tangthu hi a. Halleluiah. Joseph thupha i ngah theih nadingin i nu i pa itin zahtakin thupha pia ni. Halleluiah. Jacob it zawkna tua hang hi ding hi. A nu le pa a itna, a pa cih bang lian semin citak lo mahmah ahih manin, taisawm a kigamlatna pai beh lai-in ah, a ute zonpih in zong a, a muh tak ciangin ah a ute khelbawlna thuakin ah a om pen Joseph ahi. Dothan ah taisawm pai beh lai hi. Piancil 39 neu 2-na ah a pa thupha pen bang hiam cih leh Pasian ompihna hi mawk hi. Piancil 39 a neu 2-na ah, den sim khin tang in ah, a pa thupha pen bangin ah kai hiam cih leh Pasian ompihna thupha ahi hi. Khatna ah God's presence. Tua khit tak ciang hiah bang gen hiam cih leh Joseph pen a tavuan a ci mahmah pa khat suak a ci, Pasian in ompih hi ci. Tuni-in ah i tavuan i ci zawh loh tak ciang Pasian hong ompih lo tawh kibang takpi hi. I tavuan a ci zo dingin ah kuamah peuh Topa'n thupha hong pia kim ngiat ta hen aw. I nasepna lah tavuan nei hang ei. I zi i tate kiang lah tavuan nei hang ei. I nu le pate tungah lah tavuan nei hang ei. I mipihte lakah lah tavuan nei lai, pawlpi ah lah tavuan nei lai, i gam adingin ah tavuan nei lai. Tuate khempeuh i ci zawh nadingin Joseph tangthu panin a tha la ding hi hang. Halleluiah. A neu 3-na, a hihna khempeuh a mavan Topa'n mavangsak hi ci mawk hi, 39 neu 3-na. Egypt mipa in thupha ngah lo hi ci. Tuni-in ei hangin ah mi tampi takin thupha ngah lo leh ut zaw hang, hazak kei hang. Halleluiah. Bang hiam cih leh thupha cih pen, Pasian thupha pen bei thei lo hi. Halleluiah. Kha Siangtho kibuahsukna thupha zong bei thei lo hi. Topa'n itna hong piak leh tua itna pen bei thei lo hi. Bang hiam cih leh, mawhmaisak theihna thupha zong bei thei lo hi. Bang hiam cih leh, aw, hih tan ciang bek hi ei, kong mawhmaisak theihna thupha cih om hi lo. Tua mawhmaisakna thupha, itna thupha pen Topa in hong guansuk tak ciangin ah, bei thei loin paisuak zel a, luangkhia zel a, paisuk kik zel a, tua dingin ah Topa in hong deih ahih manin tuni-in ah Topa kiang panin ah nu le pa itna, nu le pa zahtakna, bangbang hi ta leh nu le pa thumanna, kikupkhopna, hopih kikna, mundang a omte kihona, itna lahna khempeuh a lakkhia zo dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Nu le pate in hong sihsat hi ta leh amau deih bang hiam? Aw, ka nu le ka pa hong deihna hangin ah kei Malaysia tung hi veng e, ci-in ah tha la kik ni. Halleluiah. A nihna, nuntak sianthona. 39 a neu 9-na. Gitlohna lianpi den a i cih mah bang hangin bawl thei ding ka hiam? Hih bang gitlohna lianpi bawl in ah Pasian tungah khial kha ding ka hiam, ci hi. Gitlohna lianpi sak khol loh, ei le ei i kikhonlot pian pawlkhatte i sepkhak loh nadingin tuni-in ah i nuntakna a siangtho tak ciangin a siangtho Pasian thupha kingah thei pan hi. Halleluiah. Topa hong siangthosak in. I vekpi in Topa hong siangthosak in ci ni ei, khat, nih, thum. Topa hong siangthosak in. Halleluiah. Ei le ei siangtho zo lo ding hi hang. Perfect zo lo hi hang. Thu zong mang zo lo hi hang. Thu khempeuh a mang zopa Jesu i dikna tawh a tawntunga khang kizom suaka nuntak tawntungna ngah dingte hi hang. Halleluiah. Amah in tua nu thu ngai lo hi. 10-na ah, 12-na ah, mawhna pan taikhia hi. Ze-etna sen khat khit teh, tua ze-etna sen khat a man khit takteh Topa ompihna dena i cih, Topa maipha mangkhiat theihna thupha hong om in, Topa mahmah in nuntakna siangtho lo tawh kei nong mu kei ding uh hi ci. Nuntakna siangthona thupha pen Joseph a dingin ah mangkhiat theihna thupha in, tua in amah pen thakhat thu a, ni khat thu a, thong sung pana kumpi maitangah a kahtoh theihna thupha, tua pen tuni-in ah i vekpi a dingin ah la ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. A thumna, Pasian bek phawkna a ngahte ut zaw ni. 40, 14, 15-na en pang ni. Ahi hangin kei hong phawk in, nang tungah thu hong hoih ciangin kei tungah hehpihna hong bawl in. Kong thum hi. Faro tungah kei thu genin hih inn panin kei hong lakhia in. 23-na, ahi zongin a nuanpa in Joseph phawk nawn lo a, amah kimangngilh ta hi. Tuni-in hong phawk lo lawm le gual tampi tak om thei ding hi. I lawm it, i lawm ngaihte in hong phawk nawn lo thei ding hi. Hong phawk lai buangin cia i cihte in hong kimangngilh bawl leh nuam het lo hi. I lawm it mahmahte in hong lehpan thei lai ding hi. Tua hun tak ciangin ah Joseph nuntakna phawk ding hi hang. Hih a phawk theih lohna pen Faro in a phawk theih nading hi se hi. Halleluiah. Kumpipa in a phawk theih nadingin ah a lawmpa in phawk lo a, US a tung khin i lawmte khawng in hong phawk nawn kei leh phamawh kei. A hau mahmah i lawmte khawng in hong phawk nawn kei leh phamawh kei. Jesu in ah hong phawk ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i huh ngei khat hi lai ei, i panpih ngei khat, i lapsang ngei khat in hong phawk nawn kei leh zong gengen nawn se dah ni. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Bang hang hiam cih leh a lian pen, a pil pen Faro phawk theihna hong pian theih nadingin tuate hong kipan hi. Amah lo tawh vai hong kihawm thei nawn lo hi. Tuni-in ah kumpi vai hi zongin vai thupi khat nang lo tawh a kivaihawm theih nawn loh hun hong tun theih nadingin Pasian hong thuaksakna sinnate a banbana a zo dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ahi hangin ah Pasian credit pia den ding hi hang. Joseph in bang ci ai ta, Faro kiangah a genin bang hiam cih leh, kei pilna tawh mang a khia thei ka hi kei hi, ci hi. 40-na ah, 40-na, 16-na ah, kei pilna tawh mang a khia thei ka hi kei hi. Pasian in Faro tungah a hoih lamin dawnna hong pia ding hi, a ci hi. Mangkhiat theihna Topa ahi, ci hi. Tua ahih manin ah nang lo tawh na khempeuh, vai lianpi khat peuh a kisep theih loh zah dongin Pasian in hong lapsang theih nadingin Topa Jesu in ah kei lo in ah bangmah na sem thei kei ding hi, hong ci hi. Kei lo inah gamdang na pai thei kei ding hi. Kei lo inah na zong na sem thei kei ding, sum zong na zong thei kei ding hi. Kei lo inah Pasian na zong na sem thei kei ding hi. Kei lo in zi zong na nei thei kei ding hi, hi lai ve. Na neih, i neih theih sawm a. Kei lo in pasal zong na nei thei kei ding hi ci hi. Halleluiah. Kei lo in, kei lo in, kei lo in. Topa ci hi. Tua ahih maninah, ahi zongin nang lo inah vai lianpi khat Pasian in a vaihawm theih loh hun hong tun theih nadingin, kei lo in a ci i Topa Jesu cih bang lianinah amah bekbek i hihsak det theih nadingin, tunin i nuntakna, i lungsim, i ngaihsutna, i geelnate kigingkholsak ding hi hang cih tua hong gen nuam in, tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hih mipa tungah Pasian Kha Siangtho a omna a dang mu thei ding hiam? Hi mawk ta hi. Topa Kha Siangtho in na hong sem tawntung ta hen. A lina, mawhna pholakna. Joseph bangin a thupha i san nop a leh mawhna pholak ding, tua khitteh mawhna maisak ding, tua khitteh kap ding. Khitui luang ding, tua thu hi mawk ei. An hong om nawn lo. Hong om nawn lo tak ciangin Jacob in a tate kiangah, bang dia ki-en gega mawk na uh hiam? Egypt gamah an om hi cih za ing. Mi bangin ah no zong va kuankhia un, ci. Kuankhia in ah a va pai petpet uh tak ciangin ah Joseph mai-ah hong tung ta. Joseph in a sanggam teng ahih lam thei gige, ahi hangin ah amau pau tawh thu gen lo. Egypt pau tawh thu gen in ah kamphen tawh thu gen hi. No pen hih banga nong paina uh thukan dinga, hih gam i thanemna a lak, a mukhia dinga hong pai hi uh teh. Thukan hi uh teh, gam i thanemna en ding hi uh teh. Ahi zongin ah, 42 a neu 9-na en lehang, Joseph in a mangin amaute a mat khitna a phawk hi. Amah in amaute kiangah, note in thukan na hi uh a, hih gam thanemna a en dingin hong pai na hi uh hi. Tua khit tak ciangin amaute in Joseph kiangah, hi lo hi, Topa aw, an lei dingin na nasemte a hong pai hi ung. Kote khempeuh in mi khat ta ka hi uh hi. Kote in thutak ka hi uh a, na nasemte in thukan hi lo, thukan hi lo uh hi, a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, hi lo hi, hih gam ginat lohna a en dingin a hong pai na hi uh hi, a ci hi. Amaute in, ko nangma nasemte in sanggam pasal 12 ka hi uh a, Kanaan gam sungah mi khat ta ka hi uh hi. Amori pen tu laitakin ka pa uh tawh om a, khat pen om nawn lo hi, a ci hi. Ahi hangin Joseph in amaute kiangah, note tungah kong gen bangin a man mah ahi hi, note thukan na hi uh hi, ci hi. Bang hangin hih thu thukan ci-in ah gen ahi hiam cih i ngaihsun kha hiam? Hih a dawnkikna uh ah a sanggamte a kipulaksak hi mawk hi. A sanggamte ahihna teng khempeuh kipulaksak, a dot lohpi a gen hi ta. Mi khat ta hi uh. A nautum pen ka pa uh tawh om hi. Ka pa uh zong teek ta hi. Khat pen bel a neu lai-in ah om nawn lo hi, si ta hi, ci. A thu pen dot kul lo, amau le amah kipulaksak phot. Tua ding a deihna hi mawk hi. A nihna ah bang hiam cih leh, cian gen leuleu in ah, a nih veina leuleu ah cian gen leuleu in, a thum veina ah Amori pen. Tua khit tak ciang bang gen hiam cih leh, hih thu a om tak ciang ah an bel pia in ah ciahsak kik. Ahi zongin ah khat hih takah om un la, thuman taktak na hihna uh tua pan kithei pan ding hi. Nong pai kik uh teh, Amori pen pang tonpih un la, tua tak teh na vekpi un hong khah ning, ci. Tua tak ciang lungkham lua hi ta. Ahih leh bangbangin ahi zongin ah ciah ni ei, ci-in ah ciah un ah. Tua khit tak ciangin an a bei kik leuleu tak ciangin ah, hih bangin ah kuan kik dingin a pa'n sawl leuleu a, tua a thu teng bel gen nawn kei ni, i simsa hi-in ah. A sawl leuleu khit tak ciangin ah Benjamin paipih loh phamawh ta. Benjamin paipih loh phamawh ta ahih manin ah, a pa uh lungtang na mahmah sa-in ah pai a, ahi zongin tua lai mun san takah a pa pen, a pa tungah a kiciam nih na om in, Reuben mah na hi-in ah, tua khit takin Judah na hi leuleu. Judah in ah kong paipih kik kei ngeingei leh, ci. Kei tungah tua mawhna khempeuh hong tung ta hen. Reuben hiam khat in ven bang ci hiam cih leh, ka tate khempeuh that in ci ahi zongin ah, hih bangin ah kiciam mang un ah, gen un ah, tua khit tak ciang a pai uh hi. Hong pai leuleu tak ciang, Joseph tawh hong kimuh leuleu tak ciangin ci. 20, 40, 42, 44na en pak lehang bang om hiam cih leh, tua ciangin amaute kiang panin Joseph kihei in kap hi. A sanggampa Benjamin a muh tak ciangin ah it lua ngai lua ahih manin ah a kah nading mun zongin ah kap hi ci. Tua ciangin amaute kiangah hong pai kikin amaute hopih hi. Amah in amau kiang panin Simeon la-in amaute muhna mah ah a hen hi. Tua khit tak ciang Joseph sanggamte Kanaan ah ciah kik uh a, a sanggamte Benjamin tawh tua pen a masa hi-in ah hong paisuk kik un ah, hong paisuk kik leuleu tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, hih Judah kiciamna hong hi bialbual pian ah Judah a kiciamna themkhat hong gen nuam ing ei. Tua pen den tak ciangin ah i ngaihsutna hong phawk ding khat in bang hiam cih leh, keimah in ama adingin a kikham ka hi ding a, kei khut sung panin amah nong kal ding hi. Keimah in amah nang kiangah hong ciahpih kik loin na mai-ah kong koih kik kei leh tua mawhna kei hong thuaksak tawntung in. Bang hang hiam cih leh zekai loin hi lehang tu-in nih vei i tung kik khin ta ding hi. A vial nihna tak ciangin ah Joseph in ah a sanggamte an vak in ah a inn ah sam a, a sap tak ciangin ah lau cihtakin lau in ah ling dildil in om uh hi. Tua khit leuleu tak ciangin ah na pa uh a dam hiam, na putek pa uh a dam hiam? Dam mah hi, amah pen tu ciang dong dam hi. A sanggampa Benjamin a muh tak ciangin a cih nading theih loin ah kap kik leuleu hi. A nih veina kap kik leuleu hi. Tua khit tak ciang an nekpih dingin ah bawl a ci. An a nek khop ding uh takteh table arrangement pen bang ci hiam cih leh, a suak masasa ah gual diudeu se. Tua pen a kiat uh tak ciang lamdang sa lua ahih manin ah a cih nading uh thei lo hi. Joseph in tua khit tak ciangin ah amau tawh an ne khawm hi. Ciahsak leuleu. A ciahsak leuleu khit tak ciangin ah hih a sanggampa i Benjamin i a van ah a khamai an nek tui dawnna ama i lungngaih kawma a zat a hai pen koih se. A gamla tun tak ciang delhsak kik in ah bang dinga hih bang tawh thukina lo tawh hehpihna khempeuh pen a sia lamin hong bawl den kei ni uh hiam ci-in ah gensak a, lau mahmah in ah bang hi mawk ding hiam, eite bang ci mawk ding hiam ci-in ah Joseph mai-ah hong pai kik leuleu. A tua khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, ama mai-ah hong om tak ciangin hong kikham in ah amaute kiangah hong kikham khat om leuleu in ah, 43, 32na sungah i et tak ciangin ah Judah in ah Benjamin ngen kik ngiat in, kei hong omsak in. Tu-in ah hai a kimuhna pa pen nangma sila ding ci na hih tak ciangin, ahi zongin ka pa uh si ding hi ta hi ci a tangthu teng gen kik dimdem in, kei hong omsak in. Tua hi kei leh nungta zo nawn lo ding hi. Hi lo hi, amah bek om ding hi. Ko teng khempeuh nangma sila hi ung, hong omsak in, a cih khit tak ciangin ah Joseph kip zo nawn lo ahih manin ah a khitui tawh kapin, mi khempeuh paikhia un. Hih huang sungah kuamah om nawn kei un. Nakpi takin kap ahih manin ci. Kumpi huang sungah om mi khempeuh in tua thu za, tua kahna kiza hi. Tua khit tak ciangin a sanggamte kiangah, hong nai un, ka kiangah hong pai un, ci-in ah sam a, hong kikawi in ah, a unau in ah kapkhawm in ah, tua khit tak ciangin ah kilakkhia in, tua mah in ah amau mawhna teng khempeuh a kipulak khit tak ciangin, mawhmaisakna khempeuh a veka a man khit tak ciang, khitui naptui tawh a man khit tak ciangin ah Jacob-te i tangthu hih kialpi tunna pen tua ciang tawh khawl ni. Tuni-in ah Joseph bangin ah thupha i san theih nadingin, a khelbawl man zong hi lo, Pasian in ah Joseph a khelbawl man zong hi lo, a sanggamte mahmah zong aman a khelbawl man zong hi tuan lo. Israel pen a kep nading hi se hi, Israel i quality a kep nading. Ci mai ni, a Mangkam zah a ye chin, a ye tui. Israel-te lungsim pen lungsim tak lungsim man ahihna a kilahkhiat theih nadingin ah a sanggam teng khempeuh a lungsim man kikna uh ciang dong tunto in ah tungtosak hi. Topa Jesu in ah Nathanael a sap laitakin ah, nang pen hih mipa pen thuman thutak mipa hi, Israel mi taktak hi, hi a cih lian leh, aman na phawk lua ahih man bangci bangin Topa hong thei na hiam? Aw, tua hun laitan theithek nuai a na om laitakin kong mu khin zo hi ci. Halleluiah. Israel man taktak a kilahkhiat nading hi mawk hi. Khatna. Tua khit tak ciangin ah bang thu om lai hiam cih leh, kisik kikin mawhna a pulak theih nading uh hi mawk hi. Aw, ei teng in ah hih bang teng i tuahna pen i naupa in hong thumthum laitakin ah mang lo in ah, amah zuak in ah mangthangsak ahih manin ah, tu in ah ei tungah siatna hong tung hi ding hi ci, amau teng mah kikum kei uh hi ci. Joseph in tua pen za hi. Tuni in ah i phawk ding ah bang om hiam cih leh, i Topa Jesu in ah hong it mahmah ahih manin, haksa i sak mahmahnate, i senpi theih lohnate, ei le ei kiphawk theih lo in ah om i hih manin, i kiphawk theih dong hong ngakngak in ah hong bawl zel in ah, hong kiamsak zel in, hong khangsak zel in ah, hong nuamsasak zel in, hong gentheisak zel in, hong hehsak zel in, hong kapsak zel in, tua tak ciangin ah ei le ei kiphawk theih a, ama mai-ah i kisurrender lian tak ciangin mawhmaina i ngah lam hong phawksak hi. Halleluiah. Joseph tangthu pen a mawkna hi lo hi. Sum tawh a kizuak Joseph pen, sum tawh a kizuak a kilehpei, dangka 30 tawh kizuak Topa Jesu etsakna hi. Halleluiah. Tuni in mawhna, khialhna, gentheihna, haksa mahmah in ah i om laitan Jesu kiang i surrender theih nadingin, i surrender mahmah dong i tun theih nadingin hong khawlsak zel, hong paisak zel, hong awksak zel i Topa hi zaw hi. Halleluiah. Tua Topa min a phat theih in Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna, Judah in ah bang ci hiam cih leh, a mawhnate uh pulak zel, a sanggampa dingin ah amah kikham zel. A pa khual lua hi mawk e, Judah in ah a pa na khual lua, a pa thuak ding pen a ngaihsut takteh thuak zo lo lua mahmah ahih manin, ama tangin kei hong omsak in, kei hong kikham ning ci. Benjamin va ngen kik ngiat, amah man a nget kik tak ciang a ngah kik dan a a om ahi ve. Ahi zongin ah Jacob in ah a tate thupha, hih thu teng a man khit takteh a ta teng khempeuh a bantakin thupha pia in ah, bang thu om hiam cih leh, 49na, a neu 10na, Judah in kumpi ciangkhut len tawntung ding a ci. Halleluiah. Judah in kumpi ciangkhut len tawntung ding a, a suan a khakte in zong ukna aana nei tawntung ding hi. Minam dangte in ama tungah siah puak ding a, zahtakna tawh a mai-ah kun ding uh hi ci. Halleluiah. Topa Jesu hong suahna Judah khang panin kisim bek hi. Joseph khang pan zong kisim lo hi. Tuni in a pa a khual Judah, a sanggamte a khual, a kikal a a om kei hih Judah pen a hih theih nadingin ah Jesu piankhiatna, the Lion of Judah, humpinelkai a kicih theih nadingin ah Pasian in zang mawk hi. Halleluiah. Tuni in a thukhual pen in Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tun a banah pai ni in ah Joseph thumang khatna, a nihna siangtho, a thumna Pasian phawkna bek ngah kha, mite phawkna ngah kha lo. Tua khit tak ciang Joseph bangin mawhna pholakin, maisakin, khitui naptui tawh a omte bek Topa in ah a hun a cin ciangin ah hong lamsangin ah thupha hong pia ding hi cih pen a gen nuam hi. A tawpna, Israel mite sungah, Israel innkuan tomno khat sungah bangzah takin, hih zah takin ah kisia in ah, kikhelbawlna khawng, kihazatna khawng a ompih mah pen bang hangin hih bang om se hiam cih pen i ngaihsut tak ciang amau i a ne chet hi i cih khak leh na hi khin het lo hi. Israel khangthak masa teng a kihotkhiat theih nadingin ah Joseph in ah a gen mah bangin, kei Topa in a mapai in hong koih ahi hi. No in ah a siatna dingin ah na ngaihsun uh a, ahi zong Pasian in a hoih dingin a na gel ahi i cih theih hun hong om ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih a si ding mi teng khempeuh, Israel mi a si ding teng khempeuh a kihotkhiat nadingin Joseph in thuak masa a, tua khit tak ciang ah leitung buppi a kialpi tung hi ci mawk ahi ve. Tua teng khempeuh a kihotkhiat theih nadingin Joseph in thuak masa in ah a kizatkhiat theih nadingin bang ci hiam cih leh, mailamah a kizat ziahziah theih nadingin ah Joseph in thuak masa. Tua pen ama liatna pen a mawk liatna hi lo. Leitung kihotkhiat nading hi mawk hi. Halleluiah. Mi a gilkial khempeuh in ah an a nek theih nadingin ah Joseph tua mun a tun loh phamawh hi. Tua ahih manin tua dingin ah Pasian a gel hi a, a kantan zawh kei leh Pasian gimna tangtung thei lo ding ahih manin, i Topa Jesu zong kize-et, kize-et, kize-et in ah ze-etna tampi na thuak a, a kantan zawh tak ciangin ah singlamteh tungah hong gupkhiat zawh mah bangin Joseph nuntakna tua bang ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Egypt le the whole world, leitung khempeuh kihotkhiat nading hi a, tua khit tak ciangin ah Pasian a thei lo hih Egypt gamah Pasian in leitung bup khempeuh, sovereign a ukna khempeuh a kilatkhiat theih nading ahi hi. Tua ahih manin no a hoih lo dingin ah na gel uh a, ahi zongin Pasian in a hoih lamin piangsak hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna a hoih lo pi-a i ngaihsut khak tampi tak om thei ding hi. I thanemna tampi tak om thei ding hi. Aw, hih bang innkuante nuam si e ci-a i et giaugiau honpi khat om thei ding hi. Aw, hih gamdang mite noptuak si e i cih honpi khat om thei ding hi. Hi phial mah ta se leh tuni-in ah i nuntakna i phutkhak khempeuh Topa in a hoih lamin ah a na gel hi ci i tel ni lian tak ciangin ah, i Topa in a hong din, hong ngimsakna mun lian i tun hun hong suak ding a, tua kikal in ah siangtho a kul leh kisiangthosak ni. Halleluiah. Kipuahphat a kul leh kipuahphat hen ni. Halleluiah. Dahna kahna thonginn sung i ta a tuamtuam ah i om tak ciangin ah Pasian, bangci dia khasiasak lo in ah Pasian min phat kawm in ah Pasian ngak suak ni. Halleluiah. Pasian mai-ah ki-ap suak ni. I vekpi na dingin ah Topa phatna la khat hehpihna vanglianpi tawh sakhawm ni in ah hong makaih un la, hoih i sak khat hong teel un la, tua khit tak ciangin ah thu i ngen kawm ding a, tua khit tak ciangin thupha piakna tawh i mansak ding hi. Halleluiah. Joseph thupha ei teng khempeuh tua Topa in hong pia kim ngiat ta hen. A neu pen pan a lian pen dong Joseph thupha sang dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Lai Siangtho sim mah bangin Jacob in thupha a hawm tak ciangin Joseph in a gahpha hiang ahi hi. A gahpha hiang ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I lungsimte Topa kiang panin ah Joseph thupha i ngah theih nadingin kibawl khawm in ah Topa kiang ki-apna nei ding hi hang. Halleluiah. Nang kong nai mu sawtna, ka mit hong honsak in. Na aw ka zak tel na, nang kiang hong naisak in. Ute naute, tuni-in ah leitung mun tuamtuam a diakdiakin i Kawlgam sungah mi tampi tak an nek tui dawn ding kisamin genthei in liangvai kisa in a omna i gam ahi hi. Tuni-in kialpi a tun laitakin kicing taka nek ding dawn ding a hawmkhia Joseph thupha i vekpi in ah lunggulh in ah Topa kiangah ngen ding hi hang. Amen. Tua thupha tawh Topa kiangah kiko in ah Topa mai-ah kiam ding, i vekpi in ah kiamna nei ni. Halleluiah. Oh, ka Pa Pasian Topa lungdam. Oh, ka Pa Pasian Topa nuam in na min siangtho kong phat. Oh, ka Pa Pasian Topa lungdam kong ko. Tuni-in ah Pa Pasian, nek ding dawn ding a nei lo mi tampi takte a dingin ah. Ka Pa Pasian Topa, hih Joseph thupha Jesu min tawh kong ngen uh. Hih Joseph thuak zawhna le hih ngak zawhna teng khempeuh le a sianthona thuphate khempeuh le a itna thuphate khempeuh le a mawhmaisakna thuphate khempeuh le Jesu bang lianin a kalsuan theihna thupha teng khempeuh kote tungah hong tungsak ta in. Amen. Joseph mah bangin mi tampi takte adingin thupha hong hisak ta in. Amen. Tua dingin a kigingkhol tawntung den dingin na mi teng khempeuh Topa nangman thupha hong pia ta in. Amen. I vekpi in nuam ung Jesu ci-in ah Topa min phat kik ni. Tua khit tak teh thupha piakna tawh zom sung. Nuam ung Jesu. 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 Halleluiah. A kizom suak Joseph thupha i ngah theih nadingin a piangsak ahi i Topa Jesu hehpihna thupha, i tawp dongin hong itin hehpihna khempeuh hong luan theih nadingin a tapa khat bek haza loin hong pia ahi i Pa Pasian hong itna thupha, Amah Kha Siangtho ompihna kalsuanpihna thupha le Amah Kha Siangtho mahmah eite sung panin a kilakkhia dingin hong bawl ahi Topa Kha Siangtho ompihna thupha in tu le a tawntungin ei teng khempeuh tawh kipin hong om den tawntung ta hen. Amen. Topa ta hen. Check, hello. Hey, khangno a om thei peuhmah in ah, Siamah Nuampi tutpihna nei ni maw, aman ah Maikal ciang, Maikal ni thum ni. Aw, Siang Len Sunday te maw. I khangnopi ahih ciangin ah tutpih zihziah ni ci hong tasak ung ei. Ina pandan zaizai lam pawl card nei lote in hehpihna tawh bus na zuihsak tangtang un maw. Buta na tawn phei kei leu cin ciang zasak leuleu ung ei.